سلمت عليك انت تيمو والله مرحبا بكم تابعين. ها والله مرحبا بكم. ضروري عينين مركزة يلا سير يلا نبداو بعدا بالاكسبرسيون اكريت هي الاولى غادي نخدمو لي بيد صافي دونك بالنسبه للاكسبرسيون اكريت جو بونس درنا واحد دو سيونس على لي بلون شفنا لي بلون يلا لا غيت شفنا لي بلون قلنا بان اون ا بليزيور بلون مي le plus important c'est d'opter pour un plan de énumératif. À l'examen régional, vous avez deux types de sujets. On a juste éloigné des sujets. Soit vous aurez un sujet à question, ou bien vous aurez un sujet à citation. Donc, soit vous aurez un sujet, on l'appelle sujet à question, ou bien vous aurez un sujet à citation. Donc, le sujet à citation, on vous donne un proverbe, votre citation, et on vous demande bien sûr votre point de vue concernant la citation. La violence engendre la violence, que pensez-vous? Donc, non, la violence engendre la violence, c'est une citation. Si on vous demande que pensez-vous de la violence, là on l'appelle un sujet à question. Donc là, le plus important, en fait, les deux sujets, c'est le fait de travailler avec un plan énumératif. Maintenant, le plan énumératif, donc normalement, qu'est-ce que ça veut dire un sujet d'expression écrite? On a déjà expliqué que le sujet est égal à une idée. Une idée, je vous donne une idée concernant un sujet. Donc, on vous donne l'idée concernant un sujet. On a l'idée, c'est... كيفاش؟ كولر كيفاش؟ لا كيفان. Donc, هنا قلنا بالنسبة للidée, soit on va dire oui ou bien on va dire non. Soit on accepte l'idée, ou bien on rejette l'idée. Si vous acceptez l'idée, donc là vous passez un plan, on l'appelle un plan énumératif, ou bien un plan simple. On l'appelle également un plan inventaire. Si vous dites non pour l'idée, dans ce cas vous avez deux pôles. Soit vous travaillez avec le plan dialectique, ou bien vous travaillez avec un plan concessif. On a déjà expliqué les deux. Qu'est-ce que le plan dialectique, qu'est-ce que le plan concessif? Le plan dialectique se compose de trois parties. La thèse, généralement la thèse c'est le sujet présenté, l'antithèse, synthèse, point de vue. Le plan concessif, là vous commencez par prendre une position du sujet. Si vous êtes pour le sujet, dans ce cas vous commencez par contre le sujet, ou bien contre la thèse. Et là, bien sûr, vous allez exposer les arguments personnels. Donc là, le plan concessif est deux parties. C'est ce qu'on appelle la thèse adverse et la thèse personnelle. Il n'y en a que deux. La thèse adverse ou bien la thèse personnelle. Donc là, le plan énumératif, c'est le plan le plus simple. Je vous conseille d'utiliser le plan énumératif si vous voulez bien sûr décrocher une très bonne note en expression écrite, mais sans effort. Si vous optez pour un plan dialectique ou bien concessif, alors pour moi c'est une aventure. Vous devez bien sûr produire beaucoup de lignes. Et une fois l'expression écrite, plus beaucoup de lignes, la note chute. Donc là, كل ما كتب بزاف l'expression écrite, كل ما نقطة كتهبط ولا ما كتطلعش. On ne mesure pas la longueur du texte, mais on mesure la qualité du texte. Le plus important هو أن هذاك le sujet اللي غيتعطاك خصك دير ليه واحد décortication تفكو وتعطينا des arguments, تعطينا un exemple. L'exemple là c'est pas forcément l'exemple يكون من les œuvres. يقدر l'exemple ما يكونش les œuvres. Là, je vous donne de quelle manière. Je vous donne, bien sûr, je vous invite à rédiger quelques exemples. Normalement, un exemple, soit l'histoire vécue dans les œuvres du programme, sinon l'histoire est connue à l'échelle nationale. Donc, نعاود هادشي كتبنا دابا باش نعاودو نانسيستيو عليه. قلنا بالنسبة للسوجي on n'a que deux, soit un sujet à question ou bien un sujet à citation. قلنا بالنسبة للسوجي à citation هو اللي كيكون عندي فيه un petit problème. هنا pour éviter d'expliquer, pour éviter d'analyser la citation, il vaut mieux opter pour un plan énumératif. Là, il se peut, si vous, bien sûr, vous expliquez la citation,
il se peut vous déformer le sens, ou bien vous ratez même le sens, et là vous vous trouvez hors sujet, on va dire le cas ou le sujet. Toujours le même problème. Ustad, l'introduction de linéaire. تنذكروش بلي راه كاين دي بارتيزون اي دي كونتر. L'introduction. Linéaire, mais Non, l'introduction elle est générale. Comme le développement j'ai le choix. Il me dit deux thèses, la thèse et l'antithèse, et même si avec le plan énumératif. On connaît la conclusion. Donc c'est le plan de l'expression écrite. Qu'est-ce qu'on a dit l'introduction? L'introduction il se compose de trois parties. Amener le sujet, la contextualisation du sujet, quand dit l'emballage, quand dit les reliefs, inviter l'anniversaire, le cadeau. Donc automatiquement je vais emballer avec le cadeau. Il y a plusieurs moyens. Il y a le mouchkir هنا, le mouchkir الحلول. Je vais vous dire la méthodologie de quelle manière vous introduisez le sujet. Alors, il y a presque 11 jours, les 2 jours, l'examen régional même pas. Mais maintenant, il y a les expressions écrites de la période. Mais maintenant, le jour de l'examen régional, c'est sûr. Donc, il y a les s'aventurer sur le sujet. خاصكم تكتبوا les expressions écrites. برك عندنا من هالبلان هذا كونسيسيف هذا هادشي انا ما ندير والو. عرفتي لي بلان عرفتي كلشي. دونك هاد الحصه ديال اليوم pour vous préparer à l'écriture des sujets. Quel que soit le sujet. Un sujet de confinement, un sujet d'enseignement à distance, la superstition, n'importe. خاصكم capable de rédiger un sujet. Le minimum 15 lignes. Le minimum 15 lignes. Donc هنا قبل ما ندوز لهاد الترافاي اللي غادي ندير دابا sur le tableau على حسب les introductions, j'aimerais bien partager à vous des propositions نقتسموا انا وياكم. اليوم غادي نديرو في لو طابلو. جو vous invite à noter quelques phrases لا رد عليك. خذوا واحد الورقه بوسيبل هذا بلاكاد. بالنسبه عندي لي 3 œuvres. Je commence avec la boîte à merveilles. شنو ما يسوي probable la boîte à merveilles. هاد la boîte à merveilles اش فيها اصلا؟ فيها 3 thèmes تبعوا معايا. فيها le thème de l'enfance, fait le thème de la solitude, on fait le thème de la famille. ثلاثة ديال les thèmes اللي عندي في la boîte à merveilles. Donc هنا غادي éliminer quelques thèmes بمعايا. غنحيد هاد l'enfance لأن l'enfance مرتبطة بلا ناراسيون. هاد l'enfance مرتبطة باش بلا ناراسيون. Généralement pour l'enfance, la narration dans la boîte à merveilles, il y a 2 sujets probables pour la narration. La narration comme l'argumentation. Généralement, on a la narration qui a un cadeau, quelqu'un qui t'a offert un cadeau dans le passé. Le genre décidé Mohamed le cabochon de verre offert par Rahma. Sinon, on vous demande qu'une personne qui t'a marqué dans le passé et on vous demande de tracer le portrait physique, moral et tout. Le genre dit Abdallah l'épicier dans la boîte à merveilles. Abdallah l'épicier, c'est un personnage qui a marqué la personnalité de Mohamed. C'est lui qui a poussé à la rêverie ou bien à l'imagination. La solitude, bien sûr, c'est le thème général. Il nous reste la famille. Mais la solitude, c'est un sujet qui est déjà proposé dans l'Académie de Marrakech. Donc, la famille. La famille de Sidi Mohamed se compose de 2 membres. زبيدة والمعلم عبد السلام. شنو هما لي كاركتيرستيك ديال زبيدة؟ أول كاركتير غتعطويا بتقول لي لا سوبرستيسيون. دونك هنا أول سوجي غنهضرو فيه هو لا سوبرستيسيون. دونك هاد لو سوجي vous devez le préparer. ملي كنهضرو على لا سوبرستيسيون بمعنى كنجبد منها لو مارابوتيزم، كنجبد منها لا فويونس، وكنجبد منها لو موفي اوي. دونك هادو كاملين كيعطيني ان سول تيموان في السوبرستيسيون. لي زارغيمون اللي كيمشيو ليا في المارابوتيزم هما نيت اللي غيمشيو ليا في لا فويونس هما نيت ديال الموفي اوي. دونك هنا الا خدمت هاد السوي ديال السوبرستيسيون ومشيت ليكزامان ريجونال ولقيت بارطاجي بو لا كوندويت دو زبيدة الى فيزيتي لي سان دو لا فيل مثلا
غادي نعطي لي زارغيمون اللي عندي ولا ميم سيليكتور ميم يلا غادي نبدل له مون سوبرستيسيون باغ مارابوتيزم. دونك اول سوجي بالنسبه لاكاديميه دي مراكش لا بوات ا ميرفي و جانفيت لي زيليف ا لو بريباري هو لا سوبرستيسيون. من بعد لا سوبرستيسيون دون لا بوات ا ميرفي احمد الصفريوي كيدير جوج حويجات، اما الكريتيك، هنا اول كريتيك غيدير احمد الصفريوي غيدير الكريتيك لا فام تراديسيونيل، وهذا سي ان سوجي كو فو devez préparer. La femme traditionnelle dans la boîte à merveilles, elle est présentée de manière négative. Zoubida, c'est une femme ignorante, c'est une femme analphabète, c'est une femme superstitieuse. Bien. Ahmed Sfraoui valorise le père dans la famille. De quelle manière il a présenté le père? Il a dit que le père représente la respectabilité, la force, l'assurance. Mais là, il a un grand poids dans la famille traditionnelle. Donc, il y a un monde qui nous choisit le sujet, dit le père, le bon père dans la famille, ou bien que représente pour vous un bon père. Donc, مشينا directement les quelques événements importants في la boîte à merveilles. ما باقي حنا في la famille. مشينا la polygamie. La polygamie c'est un sujet très important في la boîte à merveilles. Le mariage ديال المولي العربي. Donc la polygamie c'est un sujet très important également في la boîte à merveilles. Les arguments غادي نحطوا لي لي زارغيمون pour superstition. غادي نقادو هادشي نحطوا لي سوجي هادو لي سوجي بروبابل. بدينا بلا سوبرستيسيون. السوجي ديال لا سوليتود راه ديجا بروبوزي بالنسبه لكم نتوما طارش مشكل. عندي لا بوليغامي وعندي واحد السوجي اللي هو تري امبورطون في لا بوات ا ميرفي اللي غنمشيو نلقاو في لي 3 اوف اللي هو لو رابور انفون بارون بيان بارون انفون. عقلوا عليه الله يرضيكم الدراري. هاد السوجي راه سا اونتر دون لوتوريتي بارونتال. دونك هنا غنعطيكم هنا 4 ديال لي سوجي. كاين لو سوجي ديال لا سوبرستيسيون، كاين سوجي ديال لا بوليغامي، هضرنا على لا فام تراديسيونيل لو بير دون اون فامي، لو رابور ديال لي بارون انفون، ويبقى لنا لو تيم اللي هو اللي قلت لكم خدموا عليه شي فوا لا ميزون، هضرنا عليه اللي هو لونسينيمون اون جينيرال. لونسينيمون اون جينيرال بالنسبه لا بوات ا ميرفي كنهضر على واحد لونسينيمون اللي هو بازي sur le châtiment corporel. عقلوا على هذا السوجي اللي هو لو شاتيمون كوربوريل، العقاب بدني. حنا مشينا لو تيم اللي هو لونسينيمون، وهذا المسيد سي ان لونسينيمون تراديسيونيل. دونك هنا لو شاتيمون كوربوريل. دونك بريسك هادو هما لي سوجي بروبوزي. وهنا غادي نمسح هادو كاملين غادي نحطهم لكم باش على حساب الأهمية في التوقعات ديال كل سوجي. أول سوجي غنطلب منكم تخطبوا عليه مزيان هو هذا، لأن هذا واحد لو سوجي اللي هو فوندامونتال في لا بوات ا ميرفي. لي بارون اي لي زونفون. Zoubida était une femme autoritaire. Des parents qui interviennent dans la vie de leurs enfants, est-ce que vous partagez cette idée? Les parents qui décident à la place de leurs enfants. L'autorité parentale. Limiter la liberté des enfants. Accorder une marge de liberté ou bien limiter la liberté. Donc, il y a quand même des sujets qui sont très importants, bien sûr, à étudier. Donc, هذا بالنسبة لا بوات ا ميرفي. بالنسبة لو dernier jour d'un condamné، لو dernier jour d'un condamné بعدا قبل ما ندوز ما عطيناش لي شابيتر هنايا بالنسبة لا بوات ا ميرفي. راه كنقولها وكنعاودها. كاين لو شابيتر 2 لا فيزيت دو سيدي علي بوغال، فوالا هضرنا فيها لا فيزيت دو سيدي علي بوغال. وكاين دو شابيتر غادي نجمعهم اللي هما 9 و10 لان سو ريسومبل. بمعنى لا بير دو كابيتال، لو فواياج ديال المعلم عبد السلام وزالونتور دو فيس، ولا فيزيت ديال سيدي العرافي. هادو هما لي باساج اللي كاينين. اللي بيخدم على لا بوات ا ميرفي هادو هما لي باساج اللي كاينين. راه ممكن ندير ان دوزيام ترافاي ونقص كاع من هذا. نعطيكم اهم واحد فيهم. هادو هما لي بروبابيليتي اللي كاينين. انا جو في اونتوري واحد اون روج. بعد هذا مرتبط بالسوجي ديال لو كونفينمون.
راه طلبت من الدراري يقلبوا على لي زافونتاج ديال لي كونفينمون ماشي لي زانكونفينيون. الدراري داروا دي ريشيرش على لي زانكونفينيون إليميني، خدموا على لي زافونتاج ديال الكونفينمون. Les avantages du confinement, le confinement il est très avantageux, c'est un moyen bien sûr pour éviter la contamination, c'est un moyen pour éviter pour limiter le virus ou bien l'épidémie. Prenons l'exemple de la Chine, moi je peux prendre l'exemple là pour illustrer les donc on a demain que je vais comment les avantages du confinement. Les Sidi Mohamed qui n'a de la tranche et s'est absenté 2 journées et demie, a été confiné par Zoubida. هنا سيد عرف ولا فيزيت دو سيدي علي بوغاد مزيانه. يلا نقولوا لنا الدراري حيدوا لنا ان شاء الله. نمشيو دابا لو ديرني جور دان كوندان. بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني، بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني كاينين دو تيم. لا بين دو مور واحد لو سوجي لا يناقش، يمكنش نهضر معاك في لا بين دو مور لان سي لا تيز ابوردي بيان سور بار فيكتور هيغو. وقلنا فيكتور هيغو il est contre la peine de mort. دونك شنو هو السوجي اللي غنمشي ليه ديريكتومون؟ السوجي اللي كيجي من ورا لو ديرني جو، من ورا لا بين دو مور ديريكتومون، هو لو تيم دو لا بريزون. ملي كنهضروا على لا بريزون عندنا دو كا لا غير. شنو هو لو كا الاول؟ شنو هو لو كا الاول اللي عندي في لا بريزون؟ ريانتيغراسيون ديال لي بريزوني. عقلوا عليها الله يرضي عليك. La réintégration des prisonniers. C'est la maltraitance des prisonniers. Voilà, c'est comme deux sujets le dernier jour d'un condamné. Un seul thème, la prison. On a le monde qui n'a pas qu'est-ce que la prison. La prison, c'est un lieu isolé de la société où on met les personnes jugées, bien sûr, des criminels ou bien des personnes ils ont commis des délits graves ou bien ils ont créé des crimes. ومشي لو سوجي ديال اللي هي لا ريانتيغراسيون وسي لا فونكسيون دو لا بريزون. الدور ديال السجنوا تسهيل رجوع المجرم المجتمع، فاسيليتي لو روتور ديال لو بريزوني دون لا سوسيتي. دونك هنا بالنسبه لو ديرني جور دان كوندان. بالنسبه لا بيس دو تياتر أنتيغون، بالنسبه لا بيس دو تياتر أنتيغون دونك هادو توقعات ربما غتكون ان شاء الله صحيحه. بالنسبة للا بيس دو تياتر أنتيغون أنا جو فو بروبوز دو سوجي لا غير. حتى هنا بغينا نمشيو لا باج 76 غتلقى أنتيغون اش قال لها كريون، قال لها لا بوتيت بيست. عقلوا هاد الباساج هذا، هاد الباساج هذا كاين في الفاس ا فاس. لا بوتيت بيست ولا بيست بيان سور هي الطاعون، سي ان فيروس. باش نرجعو لو سوجي ديال لاكتواليتي اللي عندنا كاملين. هنا بيبان السوجي ديال لو كونفينمون والسوجي ديال لي فيروس. دونك هنا بالنسبه للانتيغون ان سوجي اللي هو تري امبورطون في لا بيس دو تياتر اللي هو لو كونفلي دو جينيراسيون. وهذا راه هضرنا عليه على الصباح في واحد اللايف، قلت لكم بان لو كونفلي جينيراسيون لو رابور بارون اونفون، ليبرتي دي جون، دي بارون كي انترفيان دون لا في دي زونفون. دونك هادو كاملين بحال بحال. دونك هنا بالنسبه للانتيغون عطيتكم دو سوجي. Le conflit de génération. Alors, Antigone, il a bravé la loi de Créon. Antigone, il a bravé la loi de Créon. Donc, Antigone, le sujet d'Antigone, bien sûr, si vous faites l'analyse, la pièce de théâtre Antigone, ou l'étude des sujets d'expression écrite qui est en fait, كيكون واحد لا كونفرونطاسيون، كيكون واحد فاس ا فاس، واحد لافرونتمون في لي سوجي ديال انتيغون. لي بارون، لي زونفون، لي ادولت، لي جون، ديما كيكون واحد المواجهه في لي سوجي اللي كيكون عندي في لا بيس دو تياتر انتيغون. دونك هنا انتيغون il a bravé la loi de Créon en voulant enterrer le cadavre bien sûr de son frère Polynice. هنا ممكن نعطيك واحد السوجي. Que pensez-vous des jeunes qui bravent la loi du confinement? Ou bien des personnes qui bravent la loi de confinement. Donc on a vu sur la télévision, sur Facebook, des personnes qui ont bravé la loi du confinement pour relier la pièce de théâtre Antigone. Donc la délégation de Marrakech. Alors les académies, on a beaucoup. Donc غادي نزيد
غادي نزيد واحد شويه وغادي نقلب باش نخدموا الانتروديكسيون. دونك بالنسبه لكازا، بالنسبه لكازابلانكا في لا بوîte à merveille، je vous invite à préparer la fête de Ashura وبهدف الباساج ديال عاشوراء. نعم لا بوîte à merveille préparer la fête de Ashura، elle est très importante. حنا ملي كنديرو واحد ليتود في لي زاكاديمي كنشوفوا هاد الاكاديمي اش تحط فيها وهادي اش تحط فيها وهادي اش تحط فيها، لان لي زيكزامان ريجيونال ماشي بحال. نقدر هنا في اونتيغون مثلا لا بوîte à merveille هنا في لا فيت دو عاشوراء ديجا بروبوزي جو كخوا واحد 2 ans ولا 3 ans ils ont déjà proposé la fête de عاشوراء. دونك هادو غادي نعطيهم لا فيت دو عاشوراء وغنعطيهم لا فيزيت دو سيدي علي بوغال. وغادي نعطيهم بيان سور لا فيزيت دو سيدي العرافي. هادو هما لي سوجي بيان لي باساج ا بريباري. بريسك سي لا ميم شوز بوغ لاكاديميه ديال مراكش، غير هنا دخلت لهم لا فيت دو عاشوراء واوتوماتيكمون غيتزاد ان سوجي اللي هو تري امبورطون اللي هما لي فيت لي تراديسيون. دونك واحد سوجي هنا تري امبورطون اللي هما لي فيت و تراديسيون. دونك هادو لي تيم. بالنسبه لا بيس دو تياتر اونتيغون، اصلا اونتيغون فيها الاف ام، عقلوا لي على هاد لومو الدراري. اف ام toute la pièce de théâtre Antigone، il est bien sûr il est axé sur les 2 lettres FM. F كتعني بها le face à face. شحال عندي من face à face في لا بيس؟ عندي 3 اسمان contre Antigone، وعندي ايمون contre Antigone، وعندي Antigone contre Créon. 3 ديال لي face à face اللي كاين عندنا في l'histoire. les face à face ديال les 2 sœurs، face à face ديال les 2 amoureux، و face à face ديال Antigone Créon. alors que M كنعنيو بها la mort. ولا مور عندنا فيها 2 باساج، اما الميساجي اما لو كور. دونك هادو هما لي باساج كلي اللي عندكم. بالنسبه للسوجي راه بريسك لي ميم. ان سوجي كي عنده علاقه بيان سور مع لو كونفلي جينيراسيون، مع لي رابور جون ادولت اي تو. بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني ميم بروبوزيسيون. لا بريزون سي ان تيم اللي هو تري امبورطون، و لو تيم دو لا جوستيس سي ان تيم اللي هو تري امبورطون. غدا ان شاء الله غنحاول نكتب لي سوجي على ما ونصيفطهم لكم في البارطاج في لي جروب. دابا غادي ندوزو لانتروديكسيون. قلنا دو كيل مانيير اون اريف ا انترودير نوتر سوجي. و لا بلوبار ديال الدراري عندهم مشكل في لا بروميير فراس. اول جمله في الانتروديكسيون بيان في لو سوجي كاملو هي اللي كتدير لي المشكل. دو كيل مانيير جو بو ديباسي هاد البروبليماتيك اللي هي لا فراس الاولى. كنقرا السوجي كنقرا السوجي كنبدا كنفكر دو كيل مانيير اون فا ليكرير. هذا سي ان غران بروبليم بما يدمر داري. دونك عندنا بليزيور مانيير بور انترودير لو سوجي. الا كنت انا كنوحل في الجمله الاولى كون على يقين ابخي لا ديمونستراسيون ما غيبقاش عندي هذا المشكل. دونك اول حاجه غادي نهضر عليها قلنا نورمالمون هاد لا بروميير فراز اون لابيل امني لو سوجي. Même on a amené le sujet, emballer le sujet, lui trouver un contexte, quelqu'un سياق, quelqu'un le contexte du sujet. Bien sûr, je vais éviter de définir le sujet. قلنا شحال من مرة لأن se peut نعطيو واحد la définition اللي هي erronée. Donc premièrement, je peux commencer par l'actualité. اش كندير؟ كناخد السوجي اللي عطاوني كنربطو بالactualité. Là je peux commencer par une phrase simple. Actuellement, tout le monde parle de X. Actuellement, tout le monde parle des prisons. Actuellement, tout le monde parle de la polygamie. Actuellement, tout le monde parle de la peine de mort. Actuellement, tout le monde parle de la maltraitance des prisonniers. Bien. Deuxièmement, هنا مشيت كنلعب على l'actualité. ونقدم لك سوجي على هو actuel، بمعنى شي حاجة اللي حديثة. ملي غيعطوني لا سوبرستيسيون في لا بوîte à merveille، ماشي حين انت وليت انا في لا بروميير اني باك وعندي لا سوبرستيسيون عاد تولي هي ظاهره اجتماعيه. مئات السنين قبل ما كانش ظاهره اجتماعيه طلعت انا سبحان الله العظيم بروميير اني عاد ولات ظاهره اجتماعيه. وكتلقى الدراري كيبداو التكست ديالهم باش دو جور لا سوبرستيسيون اي ان فينومين سوسيال. قبل ما كانش ولات غير دابا هاد اللعب. دونك هنا ممكن نلعب على لونسيانتي ديال لو سوجي. جو في اكسبريمي لونسيانتي. Depuis des années, depuis des décennies,
depuis la veille des temps, depuis que le monde est monde, la superstition était un fléau social qui ronge le corps de la société au l'air. Donc, elle a l'ancienneté des sujets. Troisièmement, je peux énumérer le sujet. L'énumération, c'est une figure de style. L'énumération, c'est une figure de style. بمعنى كم شوف راه جو vous le jure. عرفتي انا نوت اللي كيعطيك الاستاذ في لا كوريكسيون ديال الجهه وديال الاكسبرسيون وحق ديال محمد على اول جمله كيعطيك النقطه ديالك. اول جمله كيحط لك في دماغه لا نوت من بعد كيبدا يقرا. هاد لا بروميير فراز اون لابيل لاكروش. انت خصك دير داك لو ستيل ديالاش ديال لي جورنو. واحد لا بروميير فراز تي دوا اتيري. نمشيو لو ديرني جور دان كونداني. شوف باش دار لينا فيكتور يقول شوف باش بدا لنا لو تيكست كونداني ا مور بوان ديكسكلاماسيون. من الديبار كيحطك افيك لو كونداني ا مور. Tu lui trouves des prétextes كتولي كدافع على لو كونداني ا مور. دونك كومي لينيميراسيون. عطاوني واحد السوجي نبقاو في لو ديرني جور دان كونداني. انا التلامذ اغلبيه كيخافوا منو حيت فيه لي تيكست لي سوجي شويه كومبليكي وهذا. نبقاو في لو ديرني جور دان كونداني. برونو واحد لو سوجي ديال لا مالتريتونس ديال البريزون. حنا قلنا دابا لي بروبابل نبداو به نيت هو هاد لا مالتريتونس ديال البريزونيي. جو في لينيميري. انا عندي هادشي في لوفر. غادي نمشي للشابيتر 23 ديال لو فريوش. Des coups de bâton, des coups de soleil, pain noir, brutalisé. La maltraitance des prisonniers est un sujet très débattu sur les réseaux sociaux. J'ai cité الانواع ديال لا مالتريتونس. شنو هي هاد لا مالتريتونس اللي كنهضروا عليها؟ مشي جبت انا من لو تيكست تبعي معايا. Des coups de bâton, des coups de soleil, pain noir, bottes de paille, brutalisé, violence, dureté, la maltraitance des prisonniers, à toutes les parties. Il a été la peine de mort. Alors, les moyens de la peine de mort. La pendaison, la chaise électrique, la guillotine. La peine de mort. Si vous avez comme sujet le travail de la femme, je peux diviser le travail de la femme. Maîtresse, doctoresse, infirmière, le travail de la femme ومشي معاه. كان انيميري لي بارتي اللي عندي باش ندير واحد لينيميراسيون. ما لقيتش قلت لكم الصباح في واحد اللايف وقلت للدراري قلت لهم شوف شنو هي لا بورت دو سوكور ديالك في ليكزامان ريجيونال. تصدي ليا شنو هي لا بورت سوكور ديالك في ليكزامان ريجيونال؟ هي لي ميديا. اي سوجي رطوب لي ميديا. الصحافه كتكتب في كلشي اي سوجي ولو ان نضطروا نمشي لواحد السوجي انا ما عرفتوش. دخلت لهم تلقى مثلا لا كولوكاسيون. La boîte à merveille. Les habitants d'Assouafa sont des locataires. Que pensez-vous de la colocation? Pensez-vous que la colocation est avantageuse? أنا ما عرفتش شنو هي la colocation. عرفتاش؟ ما عرفتش شنو هي la colocation. واش نخدم ولا ما نخدمش؟ غادي نمشي ندير واحد لومبالاج ديال لي ميديا هنايا. À la télévision, à la radio, sur internet, on entend beaucoup parler de la colocation. Il divise la société en deux parties, des partisans et des opposants. On a des سؤال ديالي هو à qui donner raison. ولكن يخص Les arguments كنهضروا على الديفلوبمون. حنا دابا في الانتروديكسيون نديباسيو هاد المرحله ديال الانتروديكسيون. ملي غنمشيو للديفلوبمون عندنا دي مانيير تاني. عندنا لي مويان لي زاستوس باش ندوزو ديك لو ديفلوبمون باقل خسائر. حنا بيان سور راه ما كنهضرش مع واحد راه ما يمكنش انت ما تعرفش السوي. السوي اللي غيتحط لك راه غيكون باين. وانا ما كنهضرش على لا فيل دو مراكش. كيكون هنا جمله قداش اونتر كيمي اون غرا الا ما عرفتيش شي ديال المضاده. دونك قلنا ممكن ندير لونيميراسيون. عقلوا لي على هاد لي ميديا اللي هضرنا عليهم الدراري. À la télévision, la radio, sur internet, les réseaux sociaux, on entend beaucoup parler de X. Il est devenu un controverse, il est devenu un débat social, il est devenu une question socialement vive. Il y a plusieurs manières que me suivre. Quatrièmement, je peux utiliser l'exclamation. شوف واحد الحركة بسيطة غادي نديرها. لا إله إلا الله. واحد الحركة بسيطة بنديرها باش السوجي اللي عندي ندير ليه بوان ديكسكلاماسيون.
بين شي السوجي اللي عندي ندير لي بوان ديكسكلاماسيون. لو جون ديال فيكتور هيغو كونداني ا مور بوان ديكسكلاماسيون. إلا عندي سوجي ديال لو طاباجيزم اش ندير فيمي بوان ديكسكلاماسيون. دونك الا كناخد السوجي اللي عندي ندير بوان ديكسكلاماسيون ونمشي معاه. ان سوجي تري ديباتي سور لي ريزو سوسيو. il occupe les devants de la scène médiatique ونمشي معاه. عاد تنقولوا لي السوجي اللي عاد نرجع للسوجي اللي عندي. هذا سي ان امبالاج. اكروش. هذه هي لاكروش. شنو هي هاد لاكروش؟ تبع معايا. شنو هي هاد لاكروش؟ واحد الجملة اللي خصني ندير سيدوير دومبلي. جو دوا اتيري لو كوريكتور. هادي لاكروش اون لابيل لاكروش. جاتير لو كوريكتور من الديبار كنجرو عندي. وهاد لاكروش كتكون بحال دوك لي تيتر ديال لي جورنو بحال بمعنى خصها تكون واحد لا فورم اللي هي ماشي بحال لو تيكست. انا اللي كنقادا راه ممكن نزيد هنا اونكور. بارك اونكور. Encore la violence, point d'exclamation. Un sujet très débattu, on s'y met. Donc, il y a des moyens pour présenter le sujet. Bien. Cinquièmement, vous avez la négation. Je peux utiliser la négation liée totale. Jamais, je vois de la phrase, jamais sujet n'était si inquiétant qu'aujourd'hui. Jamais la polygamie n'était si inquiétante qu'aujourd'hui. Jamais la peine de mort n'était si inquiétante qu'aujourd'hui. On a plusieurs phrases négatives. Donc là, il me can dire l'actualité de nos jours actuellement, l'ancienneté depuis la veille de temps, depuis assez de temps, depuis des décennies. L'énumération, je divise les parties des sujets d'hier. L'exclamation, كندير بحال le titre ديال un journal. Ou la négation, كنستعمل واحد la négation totale. Donc هادو les moyens, هادو طرق باش نكتب أول جملة في l'introduction اللي هي amener le sujet. ندير واحد l'exemple. معايا مزيان. شوف معايا. Actuellement, tout le monde parle du travail de la femme. Ben, je vais tenir. Depuis des décennies, le travail de la femme occupe le devant de la scène médiatique. Ben, je vais tenir. Maîtresse, infirmière, doctoresse, ministre. Le travail de la femme est devenu un sujet très débattu. L'enfant. Femme qui travaille, point, un sujet, jamais le travail de la femme n'était si inquiétant qu'aujourd'hui. اكتبوا الجمل الدال الارض عليه. ياسمين اكتبوا لنا الجمل. احنا ما بغيناش نخدمو. كنضيعو الوقت. عندنا مشكل في الدرنيير جون باقي خصنا نخدمو لي شابيط وداكشي. واخا نقلب على الجمل ونحبس. نقلوا هادو. نقلوا على. هات. انا نخليهم نصيفطوا لهم فيديو. سير صيفطهم. عفاك قولي شي حاجه بحال هاد اوكوبلور. ها؟ قولي شي وحده بحال خليتي اعطيني اقل من دقيقه. تعالى يلا الدراري غدا ان شاء الله نكملو. صافي اللي باقي عنده شي حاجه يدوز للجروب راه غدا غيكون لايف ان شاء الله مع الوحده.